diulaun hubuk ni roha. Dison na tulang jongjong dohami marna tapak dia do pamuna. Ima marga siregar na siya sidik kalang. Tung torop sobiga pehami na rona tulang. Ima diulaun di permoding ni tulang namion. So tung mamanarita todim dan tulang na. Suang songon itu anggi kusi Timoti. Digokon jujum na tuari tuhami tuau abangmu. Takas may hutangi. Jala hutobok dosa luhutna keluargata na disidik kalang alay marbohabenom manggi ala niya kaulaw sonari tung pojok. Jadi rodo hami di sodabak awa bang uro akaudam inang udam las maroha manggi nat tulang na burju di harohoro nami nat tulang di buak kami do songat ini adung nami tungso sadia penat tulang natar patu pahami nalau si pasahaton nami dalam mengurupi las maroham nat tulang majaloi nat tulang dah. Jadi songoni majohata siak kami siregar narosa sedik kalang mau lihat mak. Iya, masih kok bisa rebangan muna. Adong do bisa kita. San hahaduli namin inggulan. Guru. Sadata ma. Gabi majal horos. Masih kok bisa kami. Tu amang baru namin si Barani. Rodo hami keluarga si Barani molo helani da bangon dang boro ay Kalimantan do jai hami akabang Gabi. torok sopiga be hami nang lison lasmaru hamuna sidoro nami tuhamu kaula-ula nami tang pola gajang ngai bagajang ka abangan nakingan martam yang nagomo semahamu tutuhani songon ni adong tarsura di buku deni huria ka be holan Yesus do vai pasona konau anggia batu tu seorang amat tahun ilabung ni Yesusi martami yang mahamu datulang nami akahulala nami bagajak kamu asa posoro hamuna yang mu akapino parni tulangon akatubanana tua boru dabu akapar karejon dengan akana sekolah asalam pestar tersongonima hilala sidono nami saudi sesadia na gurang nilan nami notong gurang mapinasuna mau lihat mak Mau latih mama. Ngasih kok bisa kamu nak? Enggak be. Tulang. Jadi songoni mena rohat teh desmara rohat ta. Asa bosim pelu waktu ta. Bolo taro dekan nomor silobani. Dikitik kirai mahamu sahak pohol-pohol nami teh. Dinang borhat mahami. Dinalaho manaupa hula-hula nami. Langsung ini hula-hula nami dinalaho mamahul hami. Baik kodang naho partusi. Iya, hamu ijolo.
nama pertempuran di Borus Hawulunan. Baik magod ang istityo, las dapat tuma tuasatan na. Ada dua gol. Oras. Iya. Molo sorong itu si dua-dua duh iba. Iya, ujo kayo mah mesti acara na mangihut. Masuk ma STM dong sahuta natutuni huta pemerintah setempat. Rohami sian naposo sejati dusun dua. Nadoho marhabo ni roha dohami di parmoding ni amang boruon. Sai di pargogoy tuhanima keluarga neta dikon. Anggia ma tumibu tarapul rohana. Jala anggia ma amang boru na tahaolongyon. Ijalo tuat di siamunay. Jadi di son adong dari patu pahami songon karangan bunga. Songon bentuk turut berduka cita nami sian naposo sejati dusun dua. Unang mawereng sian bentuk ni karang bungai ale bereng masya balgani rohanami namang alehon. Jala di patu pahami do songon anggaran dasar. Otik sosadia penai patu pahami i. Unang pala bereng naboru sian balgani anggaran dasari. Ale bereng masuk sian balgani rohanami namang alehon. Soni maju hata sian naon naposo. Mulai ate mak. Maulati itabay dongan nimo. Iya. Di mana ding ne natorasta di baga seperti kianon totong do pasah tote saluh na to mata Jehovah asa totong tu hatta na mangalopokon paso-pasona terluwima nang diaka hata apul-apul disude pinoparne tulang na jumolo pahorasonon parjolo majo ko kami tu inang bau name sok kami jongjong inang bau dongan sa hutamuna dongan sa step song do yanak kota muda-mudi sejati nang dia kahita na marong sahuta patari dahon sudah hita pendud ni tajung baringinon kehilangan sada ama panuturi sada ama sila poda baik atong ditongani huria nang dia kaparsikolan saha tuaka paradaton doh titaka na sisa destem kehilangan ma sada ama panuturi alanima natulang inang bau nami saluhuk na tehe pinopar ni damangon anggia matuhatta mana hapon paso-pasona terlebih doh dia kaya nakot pahopun ni damangon ipur magodang matutuak kana me opus opura-pura mangomo hamuak ka pertiga-tiga horas perdalan jalatabba ma akasangapon marhitita kapangka dihamu bolo tumpe songono parjongjong nami sian estem nami babenon inang alay nakasituasi mungkin laos di sedan rohatta sen esteme adong do di patupa estemta songon anggaran dasar tungoti susedia yan non hita do inang napatupahon hita namat jalo tungoti anon no pinasaha ni estemta di sadana rohatai tuhat tamatong namana baiko pasu-pasuna di panading ni damangon alane pasaha majomang nasian estem jadi huduti hami makamang Gabi. molo tu hala inang bau laking wahai sikop ale totong dodoh nami terlebih ma di anak kon manang buah baju ni damangon ima paraman nami bapak Samuel teh Pak Samuel. Iya. tung tekas doh tu hai memang naposo molo damang dang tinggal hita sahuta di son ale napos do rohaname bolo tung pe ibotom nuangen da tinggal di bona paso gitu di hutaon od totong dongan nami non marsuku-suku dia kasongo dia saluhna dia ka hari kotan ni estem tadi luaton pos rohaname di hamuna paraman name do angginame na dua si purba do si regar asa sadaro hamu paturehon de nangon si matu tahun asalas rohana di pudian di si matu muna nata paporhato di baga seperti kianon unang gabi lungur rohana da aparada yang ikuna dua i masih purba do si regar jadi bolotung pesokone parjongjong name songon nambang rupi katering ido pe natolak gogoname makubesi yakan narikoti dulu tasadarion alani setu hatta matong nabanggohi gok pasu-pasuna di hamuna saluhuna atong sikopaname masongon hatta ni situ dua asa turtu matong inna duhur tiu manin nalote sudi akka pasugabe pasu horas na sirra jadi hula-hula muna saluhuna
dohotami akadonga sahutamuna seunang matung muba seunang mamose. Maju tu. Simonang ma siya kami natutan huta. Arong dope naman nabay sa kita. Nomor 2 sila po. Ani berberes mahu mendasarkan. Ama karusin nami. Asaro kami bersoba turun asahutan nami. Dohok dan tutupan nami. Lui bares tem. Dohok yarban nami. Pajolo kunjang naho partusi alai laguna namar doa sahutai malai. Arang-arang diri baik. Arang-arang diri kan.
hamuna kana tujuan nami do kasahutan nami duwe SDM do pemerintah duwe do anak nami moro tursomani nabu kami getili ay si Tio tang masuk pahami itu kita sabab lo pero nate alay moro tung mentes pe lo kamu nak kana tujuan nami lasma rohani raja cuma di mana nami bola de mak nyoba perjalanan di hamuna Kita memang bertujuh bina kebanuan. Beda bang si Tio las baru muda mah Tuhan tak ada foto. Iya, alam masih kops yang doa sahuta, doa pemerintah setempat, doa Karaboso, upacara kain banyak, kita keluarga acara satoknya. Ada dapur ini ada, iya. Opung Samuel, selamat jalan Marioda. Ingat pertanyaan doa ikut tu lebung dituang mudolau. Asal sehat-sehat, apabila jauh sama saintis sudi. Sehat sudi dirimu. Anak pun kau pun mau permainta. Ikut sehat itu jeloko. Opung Samuel namuju. Sonang marohamna. Nama perpudi. Ikaw kutuhan doon. Pagtuhan doon. Ikaw saan to. Daw kung Samuel. Yang akan menada. Aku selamat jalan terakhir to. Jadi Bapak selamat jalan Mariho. Pemahata perpisahan Bapak Namunju kolong ruangan menuju mau diatur. Masuk ini bagaimana? Oh? Kasih dulu bunga sama aku cepat. Belu. Unang ini beda, ya unang penetanis beda. Sehat-sehat masa sudi akan datang muda. Apa lagi berat? Selamat jalan Amang, sehat Amin tidak. Selamat jalan pada Pak. Tusul hasanah ini menghormati Pak. Sehat-sehat tu deh. Kami pinapar nami Pak. Pinapar muda Pak. Jalan nyari yang muda Pak. Jalan muda Pak. Jalan aku kembali. Sehat. Jalan ke surga. Selamat jalan Mamo, sehat Mahamina terima kembali. Selamat jalan Bapak. Tenanglah ke surga bersama Bapak di surga. Sehat kami ya Bapak. Selamat jalan Mamang Kau, sehat-sehat sebagai Pati Baparmo, saya berjangkar amat derajat dengan Selamat jalan dan pulang menuju sehat-sehat amin dengan pemuda. Itu kak sudah kapal-kapal sudah ketemu.
Saya di rumah tarapul kami akan keluarga. Tuhan untuk kita juga. Jalan aku sehat-sehat kami. Selamat jalan ya Bung, sehat-sehat kalian tertinggal. Tabaik Abjan Remis Aryo. Selamat jalan Abang Guru. Sehat-sehat semua. Semoga bahagia di surga. Terima kasih Hubba aman amin margan baru hijab puji-puji kepada Maulate ma'ale Tuhan di pasar roh anak dan motor baru di bakleo kami oleh Tuhan asli di pasar mengaramo tidak tuh dinamis satu kesan partikron terlalu mobil Tuhan di scenario untuk majalah seronanya Tuhan iman memang udah pada itu apa tahu kami di siala pada naum jumulu dalam puan Tuhan atau senamio setok tokan kami kalian ini Tuhan masak dalam hiru kami salibuna alain yang mabur Tuhan untuk pembangunan Tuhan asal suruh muter pintu berbadia nalau mengabul roh nabi oke Tuhan tak kasih foto perjamita dong terus kami oleh Tuhan berjuang berbeda nih lapor Pak Tuhan berjuang berbeda nih minggu berbudi di atas nanya atau iri-iri tuh kami Tuhan tempat kemarin deh untuk bisa kami ke rumah saya matanya kan tuh olah mengasahkan korban namu Tuhan Yesus Kristus kami amin. Tutup mah anak boleh kasih kan? Langsung lekat rumah. Angkat. Anu boleh kasih kan? Angkat. Iya, itu kan minum gereja. Iya.
di bagas joron lau amurhat nomata amata situa kasih tangga oku Samuel Doli kemudian inganan pasal kirani di bagasan habot niru aluhita saludna lau amurhat alartangian lohita tutu hatta anggia tarabu sudi keluarga dohot minoparna la suhud namandok mulai lohita tu debata siala salud pakubasion na binatupa ni amata situa kasih tanggamon salele di gunung atau somontat dari kolong hatta tu keluarga dohot tangyata tu debata jong mahita taiterotna. Ale Tuhan dewata manami dari balagija nunga dileoko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan Matea ala ni dosa nami jala di bangun hodo ibana asadapotan hati borang dohot hangolua kami asi marham di kami saya jari jala saya puli mahami asal nang madele kami alam di joho dengan nami amata situa kasih tanggamon patuh rumah haporsion nami jala babenget maruah nami makirim di hanguluan sobut asahok kami marpakirimon inalau madalani dalan sidalan nami nanai pasahaton mudopetu kami sai tai tirohanami tuho ai hodo si pangabul jala hodo haposan nami namar sigatun tuhodo kami sahat rodi hasusudani boal nami. Amin.
Gereja situ ama tahun di tahun 1972 Majal Mohola situ di tahun 2007 Marhumas Marjamita Mama tahun di Tolatoga di Vietnam 70 tahun lebih kurang dari bagasan 7 tahun di bagasan Persahidon Muhammad Nasib dua kasih Nandakon Jalan Rosmanuju Manguruna di tanggal 12 Januari 2027 Gunokma umurnya 4 tahun Madelani ono 25 tahun tunggu di sini kuliah yang almanak doh bola di jadi air sekali rohanami dihirim rohanami itu dari bagasan air pasang juga ada yang kasih banget di mata tapi bukan saat memang Tuhan mau keluarga atau usul mata Jadi di soal amang madok melatih Tuhan itu amang pendeta ulang di mulia di soal kemudian dua di mulia soal mulia di mulia nang sudi jemaat dalam keluarga dan roh menaruh bapak kami di soal amang adong saudi lagu pasahat Tuhan nian bisakak rohani bapak kami yodo naikon permisi sian ulawan na di gereja alana parlana nipe parporhana nipe sian 2 tahun alani memang kesehatan ni damang dari nabulo jadi jangan dong alani aha di rumah makana porhak mana mangdai nomor Tuhan jadi di sakar rohani bapak do memang nalau martaber di hutan tahun jadi alat kesehatan ada mana di bulan 12 ini mulai kurang sehat badannya jalan masa masuk jadi direncanakan memang kolam makna tadi sokinan maka diskusi itu kelainan ini juga berkoma HB rencana di tanggal Natal mulak masih kejadian permisi mah sian ulauna yang molo di ulauna kuliah dalam kata pensiun kata pensiunale karena kurang sehat aneh permisi nado bapak nanon alai dan sakata jalan pasaitona dan mengadai pemulang bapak nanon bukan tolong permisi jadi amang inang sebagai manusia itu ada untuk sifat masalah karena mau dilakukan sosok kami nanti dong kami ngomong sama nang sosok ini kita sudah soal pasal kamu akan anak sorot di rumah akan kurang 3 selama pembebasan dibangun saya akan
kurang banyak semua. Asa tulus langkani Bapa namion mengalubi Tuhan nak. Asa tulus langkani Babon menolak usul hasonangan hason dan cita-cita subina. Jadi amanah umat terakhir Bapa namion roh tugas juru. Jadi hatamnya hidup nabui loko kami, tangadong nabui pasal kami sebagai orang harta amanah. Jadi para menang morope somonon paronani bahwa menang kinawalan yo kami orang dari Yerusalem karena ini menang pala sedih menang pala bohara menang minta maaf menang sudi diakan orang nami tak mubina orang ni Bapa nami budi maha sianau budi orang manduk minta maaf di siang. Saya itu hakta masuk kita sesubina yang keadaan tiba. Saya itu karena berkati subina sinurakan si mata sudah berkat Tuhan melimpah serta diberi kesehatan buat amang pendeta sungsuni tujuan mulia nang pekabubas nang pejemaat sesudah doa kepada Soni Mahata sianau mau ya. Mar hide-hide buat di Batama, dohot di anaknya Tuhan Yesus Kristus, dohot di Todi Berbadia. Amin. Alai naik matakas bolon muna alia karuan, tarimon tuaka namun mendigi. Asa unang marsak kamu somon akan aleban, naso marpakili moni. Ai molo persea hita nama de Yesus dohot hege sado togiron di mata orang dohot Yesus na akara moding marhite-hite bana hidong halangi di mata nunga terpodut hamadea tubagasan hamonangan ai usaido sorok ni hamadea jala patikido guguni dosa lain oleh adema di batang mengalihon hamonahan begila marhite-hite Tuhan Yesus Kristus haleluya martangian mahita aleluya manami nani bergijang mengasahon holong ni rohan uhud parningon pakokobon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus di halau benar silam
Narono hami bijolong pasahaton arsak nirwana itu di idahono hami na arsak jalan nama tuntukian baru-baru pakai lindungan hami amat pasitu akasi tangga naum sirang siap kami sinirang ni hamaria. Tondi perbadia imana manungani manggogoi uhud mengapuli hami asal nang marsak dalam akhir nasida somat akan naliwan naso mapat kilimo Dunga sangkul sada amasia tomat-tomatan Dunga dikira sendiri keluarga nampak kawan ibagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Warga nama kawan roha nang kita salunna horas madi kita. Matali berhatta diparohati aman atau omongi opu Samuel Duli amat situa kasih langka. Di mana tersurat di Sada Tesalonik di 2 ayat 10. Alai kalau berusia kita nama Yesus dohun hehe satu tungiwan dari batado. Rah dohun Yesus nan akan mati marhide-hide di mana ido sahatna.
Hamatea saya robi dahadok jol mana boy mandok manulak mandok bayi maju terima kasih geseran pasu Tuhan di batama ho lauruar dok labongo olat nyon rodi saleleng ni leleng na amin itu untuk nabata. Mari kita siap nomor 275 ayat 1 2 dan 2 sampai 20. Nah